Jesus! Jesus Christ of Nazareth. Jesus! Hello one time, it's your boy Mouthpiece Talker, and here with me is Amaka. Ike. Okay, Amaka and her brother Ike asked me to prank her boyfriend. Gege. So she said she wants to surprise her boyfriend. Okay, so and we blindfold his eyes. Do you understand? To make it gege. You understand? So she say the guy house no dey far, na back here. See their own house here. So we go pull up, go there with leg. Like this Benz, una for buy car now. See you now. Alright, I'm go. If we just go, ba, if we just go now, just find place, stay, una pipe low there, so that make he no understand any move. You understand? Okay. So now how the surprise wan take? Okay, I want make you call am come outside, ba. Then you go blindfold am. Then I'll come comot from where I hide. Okay. Yes. Okay. Now, so now, I want be that. Now you give me a number. Okay. 081. 081. 08. 08. 71. 71. 07. 07. 49. 49. So where your house dey? So I'm there. You know, for that gate wey you dey see for that place. Okay, so now, una find place hide. Una fit dey back here. Back. Come on, come on, come on, camera come. You too. Find place. See place here. Oya, go your side. Una man, una hide. Ma go back. Go your side. Okay. Hide. See wetin I go like make you use blindfold am. So, so are you pipe low here? Dial *785# to link your NIN to your line. MTN lines. To check your NIN, dial *346#. User busy na e dey show. Ah, hello, boss. Hello, boss. Hello, boss. Good afternoon. Afternoon. Abeg, na G me. Abeg, I wan see you. Abeg, you fit come outside. Are you at home? Sorry. Yes, I'm at home, but who is on the line? Na Mouthpiece. Mouthpiece. Abeg, boss, I wan see you. I wan follow you talk one talk now. You want to see me? I hope there's no problem. No, haba, no problem. No, no problem. But I don't know you. It's fine. You want to see me? No vex, abeg. Sorry. Okay, where are you? I dey outside of your house. My house? Your gate. Okay. I'm coming. Alright, now, thanks, thanks, boss. Ah, Chama. Well done, boss. Fine, fine. Good afternoon. You Mouthpiece. Yeah, yeah. Na me call you. Okay, what's up? Fine. Boss, abeg, ba, no vex o say you no know me and I dey do this thing. Abeg, na your babe, na him say make I surprise you. My babe? Yeah. My babe. Yes, now. Yeah, no problem. Okay, why you surprise me? Okay, so she say make I blindfold your eyes. Na make she give me this thing. So I go cover your face. Like, you tie my face? Yes. No mind, nothing go happen. The way Nigeria dey now, omo, okay? Omo, insecurity issues, you want tie No worry, no worry. Inside this thing. No, safe now. Na your babe o, how far? No worry, no worry. Right now. No worry. Okay. So, So, You are just, Okay. I hope say I dey safe o. No fear now. Haba, na Mouthpiece. You no suppose dey fear. Okay, you dey see me? Do like, wetin be this? Oga, I no dey see you. Okay, you no dey see me. At all. Alright. Ah, Alpha! I love now. You never hear that song? What is love? Yeah, yeah. Jesus! Jesus Christ of Nazareth. Jesus! Amaka. Wetin happen? Na me. You go call your brother come, una wan beat me. Yes, na why you go beat me? I dey call you, you give me, you leave. Wetin happen? Ah. What is it? No, no. This one na another prank ni. Na you dey call call. Amaka, but I never give you money, we never settle this. Oga, how many abduction I don do for you? How many I don do for you? This one, ma kill this one. Wetin happen? You wan kill am? Na me you wan kill? God no go allow you. Oga, you must marry me, your man say next week like this. Make I go tell your parents. My parents go come una side. Prank inside prank. But you no tell me say this. Oga, no, just leave me now. Just leave me, abeg. Amaka, you call your brother come here. Come, yes, yes. How much? Why you go call, you no go pay? How much you give me? Wetin happen? Yeah, I don't know. No, no, wait, wait. Oga, how many abduction I wan do for you? How many abduction? What is my room? What is it? See, you, na you dey call come. Na you dey call come, make you follow me side. Eh, wetin come happen? Amaka, you involve your brother. Yes, I go involve am. You involve your brother. I dey call you, you no dey pick. Talk to you, dey go. You dey talk, you dey do anyhow. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Na me you push. I push you, and I push you. Na me you push. Guy, see, all this Jesus Christ of Nazareth. See, come back here. Wait. See, all this way you do, you know, you know, no, but you really wan prank am now. You wan surprise am, wetin? Yes, I no fit, I no dey comot the bed. I no know about this. I no fit. I go come back for you. You see, you come back for me. I go come back for you. See, you're coming back, ba. I go come back. I promise you, you no go go like this. I come back for you. Amaka, you. Wetin? Amaka, you. Oga, better prepare o. You dey talk. You dey talk. Wait, even you sef, na with you. No, no, na the best thing. I come back for you. See, you see una, you see una. No wahala. No vex. Prepare o. Four abductions. You want me to comot the fifth one? Why? Na my room you wan spoil? You see una. You must marry me, your man tell you. Come back. I go come back for you. No wahala. No, no vex. So una no tell me say una go do like this. Eh, abeg. Carry your scarf, carry your scarf. You sef dey, I say make you come follow am, you go dey carry knife. You wan kill am? You know say na him get the pikin wey dey my belle. Wetin be your problem na?